İETT'nin kilometre canavarı metrobüsünü incelemiştik. Şimdi sıra İETT'nin yeni metrobüsünde. Mart ayında trafiğe çıkacak ama artık bizimle Otokar'ın ürettiği ilk metrobüs bu arkadaşlar. Kent X'te. Ben şimdi size bunu tek tek anlatacağım. Bilmedik bir noktası kalmayacak. İlk olarak şu anda Otokar'ın Sakarya'daki tesislerindeyiz. Ve de metrobüsün bence en çarpıcı noktası şu. İstanbul'un bütün bilgileri geçmişten günümüze toplandı. Ulaşımla alakalı, mevcut metrobüslerle alakalı ve bu şekilde geliştirildi. Sizin de ihtiyaçlarınız gözetildi ve kişiselleştirilmiş bir metrobüs İstanbul'a özel tasarlandı. Emre Bey merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Çok teşekkürler, siz nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Ürününüz muhteşem. Tesis deseniz ayrı muhteşem. Teşekkür Gerçekten ederiz. bizi gezdirdiniz. Birçok yer hakikaten takdire şayan arkadaşlar. Böyle Evet. film stüdyosu gibi yerler var. Ben hayran oldum. Çok teşekkür Ellerinize ederiz. sağlık. Burası 550 dönüm üzerine kurulmuş bir fabrika. Bizim ana iştigal konumuz otobüs üretiminin, ticari araçlar üretiminin yanı sıra aynı zamanda bir de savunma sanayi tarafımız var. Bilmemek elde mi arkadaşlar? Otokar'ın savunma sanayi yani dünyadaki birçok ülkeye ihracat yapılıyor. Yani ben burada geziyorum. Onları şu an göstermiyoruz tabii ama yani bayıldım. 2021 yılı itibariyle 12 yıldır Türkiye'de iç pazarda pazar lideriyiz otobüs grubunda. Dünyada 60'tan fazla ülkeye de ihracat yapıyoruz. Ülkemize büyük katma değer kazandırıyoruz. Bu fabrikanın fikri sinayi mülki hakları kendisine ait olan çok çeşitli otobüsleri var. Bu metrobüs de İstanbul'un ihtiyaçlarına özel olarak tasarlanmış, İstanbul'un topografyasına, kurumun ihtiyaçlarına özel olarak tasarladığımız ve tamamen Türk mühendislerince bu fabrikada tasarlanıp bu fabrikada üretilmiş ilk ve birinci aracı görüyorsunuz şu anda. Evet, ilk ve birinci araç. Ben zaten söylemişim. Emre Bey de bunu teyit etti. Bir de şöyle bir şey var. Yani şimdi siz askeri taşıtlar da malum. Savunma sanayi araçları da üretiyorsunuz. Şimdi otobüs de üretiyorsunuz. Tank gibi otobüs diyebilir miyiz yani Evet, buna? evet, Değil mi? doğrudur, Tank gibi diyebiliriz. otobüs arkadaşlar. Hakikaten çok hoş. Ben teknik özelliklerini de çok beğendim. Onları da anlatacağız zaten arkadaşlara şimdi. Evet, aracımız oldukça güçlü bir araç. Üzerinde 1900 Nm tork üretebilen 6 silindirli çok güçlü bir motor var. Aynı zamanda çok yüksek kapasiteli bir araç. 195 kişi yolcu kapasitesi var. Koltuk konfigürasyonlarını değiştirebiliyoruz. Bu gördüğünüz aracın üzerinde 36 koltuk var şu anda. Oldukça hafif bir araç. Aracın yan sağ ve sol taraflarındaki tüm parçalar alüminyumdur gördüğünüz. Ön ve arka yüzündeki tüm parçalarsa FRP malzemedendir. Oldukça hafiftir. Bu araçta şoförün dikkatinin dağıldığı durumlarda, uyukladığı durumlarda şoförü ikaz eden bazı özel sistemler var. Bununla birlikte öndeki araca çok fazla yaklaştığında ya da öndeki yayaya çok fazla yaklaştığında yine şoförü uyaran bazı emniyet sistemleri var. Bunlar da yine kendi sınıfında bu araca uygulanabilen ender özelliklerden. Tam boy kapalı bir kabini var. Şoförü pandemi şartlarında özellikle ve asayiş koruması sağlayan bir kabinimiz var. Ben şimdi çok merak ediyorum. İşte motoru, teknik özellikleri onlara bir geçelim isterseniz. Tabii memnuniyetle. Buyurun. Hemen dikkatimi çekti. Arka aksınızda açı var. Yani Evet. dümenlenebilir bir arka aks mıdır? Aynen doğru. Biliyorsunuz bu 21 metre boyunda bir araç. Böyle bir aracın en temel problemi dönebileceği yol. Metrobüs hatları nevi şahsına münhasır hatlar oldukları için dönme alanları da oldukça zorlu oluyor. Bu araç 4 akslı ve 4. son aksında dümenleme var. Bu sayede 24 metre çapında virajları dönebilir durumda. Kendi boyutundaki en iyi viraj dönme kabiliyetlerinden birine sahip. Evet. Yani şimdi 21 metreyi döndürmek o kadar kolay iş değil. Her baba yiğidin harcı değil. Mesela şu anda bakın içe dönük. Neden? Otobüs de zaten içe dönük olduğu için ona uygun olarak. Tam tersi olsaydı aks bu sefer de tekerlek farklı açıda olacak. O yüzden önemli bir özellik. Benim hep dikkatimi çeken bir şey var. Yani böyle neden dediğim. Niye 21 metre? Dünyada az sayıda örneği olan metrobüs hatları var. Bunlardan bir tanesi de İstanbul'da. Ticari hızı en yükseklerden biri olan, günlük yolcu kapasitesi en yükseklerden biri olan ve topografya olarak da en zorlu olan hatlardan bir tanesi. İstanbul Yeditepe. Aynen öyle. Yani toplam yaklaşık 52 kilometre kadar bir yol ve bunun 600 civarı içerisinde otobüs olduğunu düşündüğünüz bir yol. İçerisindeki arabaların hepsini sırt sırta verirseniz eğer yaklaşık 12 kilometrelik bir
otobüs kuyruğu oluyor. 52 kilometrede 12'si şey. Evet, yolun 5'te 1'i otobüs. Evet arkadaşlar neredeyse %20'si aslında otobüs. Aynen öyle. Yani- Yani inanılmaz verimli bir yol, inanılmaz yolcu yoğunluğu çok yüksek olan bir yol. Bizim çalışmalarımıza göre en efektif olan araç 21 metre. Çünkü tek seferde bir duraktaki maksimum yolcuyu alabilecek kapasitede, ama aynı zamanda konvansiyonel aks, konvansiyonel körük, konvansiyonel motorlarla kullanılarak kullanıcıya aynı zamanda işletme ömründe destek olan, yardımcı olan, zorluk çıkarmayan bir araç bu. Evet, işletme ömrü ve işte servis demişken zaten motorunu da geçeceğiz arkadaşlar. Motorunu merak ediyorsunuz biliyorum. Vay vay arkadaşlar, işte en sevdiğim yerlerden bir tanesi. 10.8 litrelik bir turbo dizel motorumuz var ve değişken geometri bir turbosu var. 367 PS güce, 1900 Nm civarında da bir torka sahip. Hatta şöyle bir bilgi vereyim size. İşte Amerika'da bulunan çeşitli kamyon markaları vardır ya, böyle burunlu. Bu aynı motor onlarda da kullanılıyor. Mesela işte Kenworth, mesela işte Peterbilt arkadaşlar. Amerika'da çekmiştik ya bir tane Peterbilt. İşte o markalarda da kullanılan motorun birebir aynısı. Bu arada arkadaşlar bakın söylemeyi unuttuk. 6 ileri bir tork konvertörlü otomatik şanzımanı var. Onu da belirtmeden geçmeyelim. Evet, yeni metrobüsümüze bindik arkadaşlar. İlk sürüş. Evet. Ben de çok şanslıyım. Gerçekten böyle bir an yaşamak herkese Aynen kısmet öyle. olmaz. Aynen İlk öyle. metrobüste ilk sürüş arkadaşlar. Nelere dikkat ettiniz mesela bu tasarım aşamasında? Bu araç çok büyük, geniş bir araç. Aracın çalışacağı topografyanın bütün dataları alınarak metrobüs hattında bu araç nasıl en iyi performansı verir, en güvenli ve en verimli performansı verir, ona göre çalışma yapıldı. Sizin test alanındayız. Evet, Burada açılı bir şekilde girdik. evet. Çok da zevklidir arkadaşlar. Böyle merkez kaç kuvvetine göre ayarlanır ve daha hızlı bir şekilde böyle girebilirsiniz. Biz şu an oldukça yavaş gidiyoruz aslında. Evet. Eğer korkmazsanız daha hızlı gidebiliriz. Gidelim mi? Arkadaşlar daha hızlı gidelim mi yeni metrobüse? Bence gidelim Emre Bey. Nazmi, biraz daha hızlı gidelim diyorlar. Kaptan gaz ver. Hadi görelim seni. Ayağını gazdan sakınma. Evet. Ses arttı. Vay vay Emre. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Yani işte siz şundan bahsettiniz. İşte tasarım aşamasında nelere dikkat ederiz? İşte hafiflik bir yandan, motorun gücü ona göre hesaplanır. Mesela Nazmi Kaptan oradan güzel bir şekilde gaza bastı arkadaşlar. Siz söylediğiniz zaman ben şöyle bir gerçekten de böyle bir o ivmeyi hissettim. Evet. Öyle de bir şey var. Süper bir yandan sallanıyoruz. Çok iyi. Çok eğlendim ya. Müthiş bir şey valla. Belki de bu otobüs böyle bir ortamda, test ortamı haricinde hiçbir şekilde bulunmayacak zaten sonuçta. Nazmi Kaptan da dümenlenebilir arka aksı buldu, hakkını veriyor yani. Evet. Ne kadar dar yerden döndük yani. İşte o arka aksın büyük faydası var böyle bir şeyde. Kesinlikle öyle. Evet arkadaşlar bunlar mühendislik işte. Bu sefer tersten giriyor yalnız. Aman dikkat. Bu sefer Doğru. tersten giriyoruz. Of be, şu görüntüye bakar mısın? Allah, kaptan hakkını verdi, kaptan hakkını verdi. Kaça çıktı ona da bakayım bir şöyle. Evet arkadaşlar 80 civarında gidiyoruz şu anda. Test parkurunda. Bir de frenini deneyelim. Hadi tutunun. Sıkı tutunun. Süperdi ya. Bayıldım. Mıh gibi durdu arkadaşlar yani. Evet Emre Bey. Hakikaten ya bundan daha güzel deneyemezdik değil mi? Evet. Ya şurada kasislerin olduğu bir yer gördüm. Sizin test alanınızda. Ya orada bir geçsene bakalım nasıl geçeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz
Kasis benim takıntım. Bir arabayı bir taşıtı test edecekseniz kasiste test edeceksiniz. Şimdi test alanındaki o süspansiyon test kısmına gidiyoruz değil mi? Evet, bu arabada çok gelişmiş bir süspansiyon sistemi var. Havalı Portal akslı. süspansiyon zaten. Portal akslı. Şimdi birazdan o kasisleri hiç hissetmeden geçeceğiz. Evet, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, sert dönüş yapıyoruz şimdi. Ay. Evet, şimdi süspansiyon alanına geldik. Evet, giriyoruz. Bakın arka taraf nasıl arkadaşlar? Böyle geçtiğiniz zaman ikisi farklı bir şekilde oynuyor. Sonuçta bir körüklü iki farklı yapı var burada. Ve de şimdi ben şu şekilde duruyorum. Bakın bayağı da böyle yüksek kasisler. Benim hareketime buradan bakın. Sol ve sağ tekere gelen bu tümsekler arkadaşlar biri birinin önünde, yani egzantrik bir yapı var. O yüzden hani daha zorlu, bu otomotiv testlerine oldukça uygulanan bir şey zaten değil mi Emre Bey? Aynen Sizin öyle. de test alanınızda. Hatta Aynen. askeri araçları da burada test ediyorsunuz siz değil mi? Doğru, doğru. Şimdi isterseniz bu tasarım kısmına bir geçelim. Hakikaten siz beni gezdirdiniz. Ben çok beğendim. Böyle bir acayip yerler var. Mesela kocaman bir hangar düşünün. İçerisi böyle sanki panik odası gibi kapatılmış. Dışarıdan hiçbir şekilde oraya müdahale edemezsiniz gibi değişik Doğru. değişik yerler var. Doğru. Eminim arkadaşlar oraya bayılacaklar. Bana bir oraları gezdirin, arkadaşlara tekrar gösterelim onu. Hay hay, Oldu mu? memnuniyetle. Sena Hanım, biz girdik buraya ama yani stüdyo mu desem, bir değişik bir yere gittik. Hatta arkadaşlar bakın, bu kadar dev gibi bir alanda normalde nasıl olur? Bakın acayip bir yankı alırsınız. Burada yankı mankı yok. Şimdi Sena Hanım'a soralım. Ne yapılıyor burada? Otobüsü de aldık, elektrikli otobüsümüzü içeri. Biz burada elektromanyetik uyumluluk testleri gerçekleştiriyoruz. Burası EMC laboratuvarı olarak adlandırılmaktadır. Bildiğiniz üzere her elektronik cihaz etrafa belli miktarda elektromanyetik emisyon yayar. Bu emisyonlar başka cihazların çalışma performansını etkileme, hatta bozulmalarına sebep olabilecek seviyede olabiliyorlar. Biz bunun önüne geçmek için Avrupa ve Amerikan standartları uyarınca testler gerçekleştiriyoruz. Basit bir örnek vermek gerekirse eski yıllarda işte aracın içindeyken telefonunuzu kapatın denirdi. Çünkü telefonun yaydığı sinyaller sürücünün dikkatini dağıtacak, hızda sapma, araca kontrolsüz fren yaptırma gibi durumları olabiliyordu. Bizler bunun önüne geçmek için ilerleyen teknolojilerle beraber önlemler alıyoruz. Peki bizim metrobüs de buraya girebildi mi? Otakar EMC laboratuvarı Türkiye'nin en büyük laboratuvarı. Avrupa'da sayılar arasında. Kent X-Art aracımız biliyorsunuz 21 metre. Evet. 21 metreyi dümdüz bir şekilde biz buraya yerleştirip testlerini gerçekleştirdik. Çok uzun bir araç olduğu için çok fazla ölçüm noktası gerektirdi. Çok fazla test uygulamamız durumunda kaldık. Uzun bir süreçti bizim için ama hem keyifliydi hem öğreticiydi. Burası bir Faraday kafesi olarak adlandırılıyor. Testleri gerçekleştirirken kimse burada bulunmuyor. Biz kapıyı kapattığımız takdirde testleri içeride bir kontrol odamız var. Orada gerçekleştiriyoruz. Kameralar sistemiyle araçların çalışma performansını gerçekleştiriyoruz. Hem elektrikli araçları hem de normal yakıtlı araçları laboratuvarımızda test edebilme kapasitesine sahibiz. Harika, evet. Faraday kafesi dediniz. Zaten orada olayı bitirdiniz. Liseden arkadaşlar bilirler. Bu arada kamerada da eşim var. Kendisi de fizik öğretmeni. Öyle mi? O hemen böyle bir tebessüm yaptı. Ben duydum. Peki burada çeşitli cihazlarınız var. Bunlar nedir Sena Hanım? Bunlar antendir. Bu görmüş olduğunuz büyük kırmızı antenle biz standartta belirtilen elektrik alan seviyelerini uyguluyoruz. Aracı çalıştırıyoruz. Belli bir elektrik alan seviyesi altında aracı bozmaya çalışıyoruz. Yani dışarıdaki etkileri gerçeğe dökmeye çalışıyoruz burada. Bunlardan elektrik alanı uygulanırken aracın işte kısa farı sönüyor mu, sol sinyali bozuluyor mu, belirli şartlar var çalışması gereken. Onların bozulmama durumunu kontrol ediyoruz. Süper. Bu antenimiz de isim olarak birbirleriyle aynı, ancak bunlarla elektromanyetik emisyon ölçüyoruz. Şu görmüş olduğunuz alıcı antendir. Bu
verici antendir. Dikenli diken, ben cahilce sorayım hatta soruyu. Estağfurullah. Onun olayı nedir acaba? Şöyle belirli frekanslarda yapıyoruz. Her cihazın çalışma frekansı vardır. Bu antenle daha düşük frekansta çalışıyoruz. O antenle daha yüksek frekansta çalışıyoruz. Evet. Peki şu masif masa çok ilgimi çekti. Bu masada Bir özelliği var mı? Yani mesela rustik yapıda bir şey. bu masanın özelliği şu: biz burada test gerçekleştiriyoruz. Laboratuvarımızda askeri araçlarda kullanılan alt sistemler için bir test. Bunun için ticari araçlardan farklı olarak başka bir standart var. MIL-STD 461 olarak geçer. Onları uyguluyoruz masada. Masanın bile arkadaşlar, bakmayın öyle sanki ne güzel buraya mı özel tasarlar, bir yerden mi aldı getirdiler değil. O bile buraya özel tasarlanmış bir masa, bu rustik masa. Siz zaten burada başka markalara da hizmet veriyorsunuz değil mi? Tabii. Yani laboratuvarımız TÜRKAK tarafından akredite bir laboratuvar. Hem otakar için hem de otakar dışında rakip firmalar dahil olmak üzere biz burada testleri gerçekleştirebiliyoruz. Bakın her yer sıvı dolu arkadaşlar. Böyle burada bir şeyleri daldırıp çıkartıyorlar. Yanımda Selen Hanım var. Burası katoföroz işleminin yapıldığı yer. Yani aslında korozyona karşı burada çok ciddi bir işlem var. Sizden duyalım. 10 tane proses havuzumuz var. 2 tane yedek tanklarımızla beraber 12 tane havuzumuz var. 2 tane kren yardımıyla havuzlarımızda taşıma işlemleri yapılıyor. 2 tane fırınımız var. 12 yıl paslanmazlık garantisi veriyoruz korozyona karşı. İlk önce yüzeydeki yağ alınıyor. Daha sonra bir fosfat kaplama işlemimiz var. Daha sonra aralarda bu kimyasalların bir sonraki havuzlara taşımasını engellemek için durulama havuzlarımız var. Sonra kataforize geliyor. Her bir havuz kataforizin iyi kaplanması için bir ön yüzey işlem aslında. O yüzden de her birinin görevi farklı. Havuzlarımızdan çıktıktan sonra parçalar yüksek sıcaklıkta kürlendirerek korozyona karşı dayanımını arttıracak şekilde tesisimizi yüksek verimlilikte kullanmaya çalışıyoruz. Arkadaki gövde şimdi çıkıyor. Başta böyle yapıyordu. Nedir? Her yerine gerekli Evet, hava şekilde kabarcığı işlem, kalmaması değil mi? için tilt sistemiyle hava boşluğu kalmayıp her yer kaplansın diye bir hareketli sistemimiz var. Aslında elektroliz işlemi söz konusu. Evet, elektroliz yöntemiyle anot katot bağlantısıyla olan bir işlem. Şu anda da zaten ıslak olarak kataforizimiz araç yüzeyinde kaplanmış şekilde görülüyor. Evet, bakın arkadaşlar, gıcır çıktı. Şimdi mesela oradan çıktı, geldi buraya, bu havuza giriyor. Evet. Nedir buradaki yapılacak işlem? Kataforizden sonra ultrafitasyon havuzumuz var. Orada boyalı yüzey üzerindeki boya kalıntılarını geri kazandırmak için 2 tane ultrafitasyon havuzlarımıza giriyor. Daha sonra yüzey tamamen boyadan arındırılıp temizlendikten sonra fırına giriyor ki çok yüzey pürüzsüz ve temiz bir yüzey elde edebilelim. Kurutuluyor ki iyice yapışsın. Evet. İyice Yapışsın, kürlensin. Şimdi bütün bu testlerin daha öncesinde işte tasarımların yapıldığı, simülasyonların yapıldığı yerdeyiz. Yanımda da Şener Bey var. Gerçekten güzel bir geliştirme, Ar-Ge merkeziniz var. Burada hanımefendi de çalışıyor mesela şu anda. İşte süspansiyonu denemek için yapılan bir sanal test. Buradaki sonuçlar sonradan başka bilgisayarlara giderek buradaki analizlere göre tasarımlarınızı yeniliyorsunuz galiba. Sizden daha güzel duyarız bunu. Burada bir aracın sanal sürüşünü gerçekleştiriyoruz. Bunu yapmamızdaki amaç gaye aracın yol koşullarına nasıl zorlandığını belirlemek. Gövdeye gelen yükleme durumlarını tespit ediyoruz. Bunlar bizim sonraki süreçlerde yapacağımız yapısal analiz süreçlerine girdi olarak kullandığımız süreçler. Bunun dışında araç deminden biz performans değerlendirmesiyle de ilgili bilgiler çıkartıyoruz. İşte baktığımızda da aracın işte regülasyonlar kapsamında bir devrilme durumu var. Burada işte 28 dereceyi sağlaması gerekiyor. Bunu sağlayıp sağlamadığını biz sanal simülasyonlarla da doğrulayabiliyoruz. Sonrasında fiziki test de gerçekleştirilebilir ama normal süspansiyon yerleşimi, aracın gövdesi, COG'sin konumu bunlarla ilgili doğru noktalara gittiğimizi önceden kontrol ediyoruz ve tasarımla ilgili süreçleri yönlendirmiş oluyoruz. Ve de geldi bilgiler buraya. Oradaki bilgilerin ışığında burada tasarımı yeniliyorsunuz. Ticari araçlarda en önemli konulardan bir tanesi hafifliktir. Yakıt sarfiyatımızı tabii ki aşağıya düşürmek için araçları hafifletmemiz gerekir. İkincisi ise ticari araç operatörlerine daha fazla yolcu kapasitesi verebilmek için de aracımızın boş ağırlığını düşürebilmemiz gerekir. Doğru. Burada bir başka analiz daha yürütüyoruz. Fren durumunda, kasis durumunda gibi değişik senaryolarda biz gövde yapımızın nerelerde en fazla zorlandığına bakıyoruz. Bu gerilim değerlerine göre hafifletme imkanlarımızı yansıtıyoruz.
güçlendirmemiz gereken yerleri de güçlendirerek en Tasarımı ortaya mukavemetli çıkartıyorsunuz. tasarımları ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Bu sayede mesela gereksiz büyüklükte bir motor kullanmaktan da kurtuluyorsunuz. Ona Aynen göre öyle. şanzımanınız da daha küçük bir şanzımanla tercih edilebiliyor. O yüzden hem maliyet düşüyor hem daha düşük yakıt tüketimi, birçok şey ortaya çıkıyor. O yüzden bu modelleme önemli. Aynen öyle. Burası çok kritik bir nokta. Evet, kesinlikle. Evet arkadaşlar, İstanbul'un yeni metrobüsünü Otokar Kent X-Ray'i size tanıttık. Hem aracı gördünüz test parkurunda, hem geliştirme aşamalarını gördünüz. Gerçekten ben çok beğendim. İstanbulluya da hayırlı olsun. Bu video için de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, İETT'ye ve Otokar'a çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Umarız videomuzu da beğenmişsinizdir.